Bienvenue chez Espace Décoration. Notre société est spécialisée dans l'aménagement d'intérieur, la rénovation et la transformation de bâtiments. Nous disposons de deux divisions. La division menuiserie avec châssis, portes en bois, alu, PVC, volets roulants, portes intérieures, coupe-feu, escaliers, faux plafonds, isolation, parquets, plateformes, greniers, transformation de hangars en bureaux. Nous sommes également spécialisés dans la fabrication de meubles sur mesure tels que dressing, cuisine, bureau, bar, placard. Mais également la division peinture intérieure et extérieure avec tapissage, revêtements des sols et murs, peintures à effets, papiers peints, moulures, voilage. Une équipe de professionnels expérimentés se tient à votre entière disposition en étant à votre écoute et en apportant son expérience et savoir-faire. La satisfaction de nos clients est notre priorité. Alors, n'hésitez pas à nous contacter.